Trabajos verticales, hemos reforzado todo el forjado ese de ahí, lo hemos reparado con morteros fibro reforzados. Pablo Garrido, el mejor compañero que se pueda tener en un área de riesgo. Aquí tenemos nuestros abismos donde trabajamos, nuestra pintura, y estamos acabando este goterón de aquí, ¿eh? Pues estoy trabajando muy a gusto con Pablo Garrido, un gran tío, ¿sabes? Y muy valiente. Esto es un negocio de valientes, un oficio de valientes. A la puta guerra contra todos.